Okey ke? Okay, Doktor. Saya nak dapatkan feedback untuk soalan exam. So saya nak tanya you all macam mana nak buat exam final, what you like ataupun what you want kan, untuk memudahkan you all untuk jawab exam dan sebagainya. So far macam mana subjek ni, okey ke? Boleh follow? Ada masalah yang tak faham? Kita dah tak jumpa lama kita jumpa video aja, video sharing saja. So you can type in ruangan chat kalau tak nak bercakap. So how do you guys doing so far with this subject? Ada benda yang tak faham ke so far? Semua okey So far so good, Doktor. So far so good, Alhamdulillah. Dah bagus lah. Saya dengar banyak you all complain lecturer dekat lain, tempat lain, tapi saya punya okey pula ya. Alhamdulillah korang ni. Bertuah betul. I hope that you all tak ada masalah sangat lah. Kalau if you have any problem, just let me know. Nanti kita akan try adjusting lah. Okay. So kita nak discuss about soalan dulu ke nak discuss about nota hari ni, lecture hari ni? Lecture dulu kot. Lecture. Okay. Lecture. Okay, alright. So untuk topik last kali hari ni, minggu ni adalah berkenaan dengan sisa pepejat ataupun solid waste. Next week kita tak ada kelas dah, tapi just kalau ikut jadual, next week adalah recap. Maksudnya kita summarize, kita discuss about material in the exam and things like that. So there is a possibility boleh tak ada kelas, it's up to you guys, nanti you all decide. Alright, so untuk topik hari ni saya akan share slides sekarang. Is it okay? Are you ready? Yeah. Alright. Yes. Share with you the slide. Okay, nampak tak slide saya? Nampak, Doktor. Alright. Kalau saya lost in the middle nanti please WhatsApp mana tahu line tak elok ke. Okay, so can I start my lecture now? Yes. Alright, okay. So basically solid waste management ni adalah my topic lah, my topik yang saya sangat minat dan juga topik research saya. So basically siapa yang buat research FYP bawah saya, kebanyakannya berkenaan dengan sisa pepejat ataupun tak kisahlah janji dia waste Tetapi jika anda ingin tukar topik pun tak ada masalah. So it's up to you guys because I love that you do something yang you like berbanding dengan something yang orang suka. Better kita buat benda yang kita suka kan daripada kita buat benda yang orang suka. Okay, so kita pergi kepada topik kita hari ni ialah about solid waste management in Malaysia. So what I'm going to share with you is actually to understand the concept of solid waste management in the country, related acts and regulations, dan juga how this solid waste management and environmental health is related, how it impact our health. Yeah. Alright, so kita pergi kepada definitions. Boleh nampak slide saya? So what is defined by waste? Saya rasa semua orang tahulah apa maksud waste. Waste is unwanted ataupun unusable materials, means that you don't want it anymore. Okay, selalunya waste can be categorized into several types lah. The one that from our household adalah kita panggil dia sebagai municipal solid waste ataupun dalam bahasa Melayu dia ialah sisa pepejal perbandaran. Dan municipal solid waste ini come from our household, daripada rumah anda hari ini, daripada tempat commercial, means that siapa yang terbersin tu? ke ada yang okay, nanti tolong mute kan siapa sebab saya guna iPad ni saya tak boleh nak mute kan anda. Okay, alright, so from the commercials and institutions and also from the industries. And then selain daripada itu, Nak mandi. Kenapa nak mandi? Okay, sekejap I mute. Siapa yang nak mandi tadi tu? Okay, alright, okay. So kita continue lecture ya. Okay, selingan. Okay, alright. So waste can be categorized into solid waste, hazardous waste and also clinical waste. Okay, kalau you tengok dalam Putra Blast, I've shared with you the slide of clinical waste and also video lecture. So I hope that you can listen to the video and also answer
the questions. Okay, so next adalah municipal solid waste generations. Agak-agak ni berapa kilogram sampah yang kita hasilkan sehari? Basically Malaysian, we produce about 1.6 kilo per cap per day, per capita, maksudnya per person per day of waste. Kalau masa MCO ni, masa kat rumah ni lagi banyak lah because we spend most of our time at home. Rather than kita, kalau dulu kita we always moving kan, we always go to shopping malls and things like that. So jadi kita bahagikan sisa tu bukan saja di rumah lah, maksudnya kalau duduk di rumah maybe 1.6, tapi bila you actively not at home, so maksudnya dia akan lesser than that, tapi dia akan contribute into sisa commercial, sisa from institution dan sebagainya. So basically dalam sehari kita menghasilkan lebih kurang 3/3,000 ton of solid waste. Yang ini adalah solid waste dan sekarang ni dengan kes COVID dan sebagainya, mungkin ada pertambahan sedikit sisa dalam bentuk sisa lain. Maksudnya adalah contohnya kita ada sisa baru iaitu sisa mask dan juga sanitizer dan juga mungkin glove. So that is additional solid waste yang kita kena handle sekarang. And then surprisingly more than 22% of our waste can be recycled. Tetapi kita tidak recycle most of our waste, about 90% end up in landfill. Kenapa landfill one of the options? Because it's easier, senang nak diurus. You just dump dekat sisa, dekat tapak sisa dan juga kambus dia dengan tanah. Dan juga it's quite cheap compared to if you have to send for incinerations. Okay, so dalam slide ni saya tunjukkan kepada anda percentage ataupun solid waste composition. Dalam banyak sampah kita dalam satu bag tu apa yang ada. Basically 45% of them adalah food dan juga organic waste. So sisa recycle tu macam plastik, paper tu is less than maybe 13 and 9%. And then we have diapers. Diapers for babies, elderly also consume a lot of space in our waste, about 12%. And then other waste tu ialah 22%. This include fabric lah, kita ada this mungkin ada barang-barang macam material plastik yang tak boleh di-recycle dan sebagainya. That is, ataupun besi, glass dan sebagainya, kita kategorikan sebagai 22% ataupun 22%. Okay, if you notice that dekat atas tu saya tulis generation, collection, transport, recovery and disposal. Ini adalah proses of solid waste management. Solid waste management chain. Maksudnya kita generations ialah kita yang generate and then the PBT ataupun pihak berkuasa tempatan akan collect. Okay, ataupun macam kalau kita ada beberapa company yang di-hired ataupun private company yang deal with to manage our waste. Kalau di center ataupun di Selangor dan juga di region center ni kita under solid waste SW corporations. And then kalau ada di negeri-negeri lain, mungkin kalau di utara dan selatan dia ada different company yang manage. Okay, so kita selepas dia collect dia akan transport dan juga dia transport ke recovery ataupun ke disposal land ataupun landfill. Okay. Alright, so next adalah about, so this is the same juga. So cuma saya nak nak tunjukkan kepada anda pie chart yang sebelah kiri tu. 65% of the waste, solid waste adalah daripada household. Maksudnya kita adalah penyumbang utama sisa pekerja di dalam negara kita. Tapi ini data 2012 dan saya rasa the trend will not be changed lah, not so much change dengan trend semasa. So kita tak ada data semasa tapi we seen that the trend not so much different currently. Maksudnya household masih lagi antara penyumbang the biggest solid waste in the country. Okay, so recycling rates. Overall our recycling rate is only 10.5% daripada household item yang kita generate tu, kita hanya recycle lebih kurang 10.5%, 10.5% in total, tetapi household recycle about 9.7% sahaja di seluruh negara. Okay, so apa yang kita recycle yang ditunjukkan dalam dalam pie chart tu ialah paper, plastik, glass. Yang paling banyak kita recycle adalah plastik, which is about 2,000
800 million ton per day. Okay. And then kita ada HHW tu ialah household hazardous household waste, means that macam contohnya deterjen, sabun yang kita gunakan, sabun basuh pinggan dan sebagainya. So that one is bawah HHW. And then what is worrying us ialah kita antara negara yang sikit ataupun terkebelakang dari compared to other country in terms of recycling rate. Contohnya kalau kita tengok kat situ, Malaysia adalah di antara Spain dan New Zealand. Our neighbour, contohnya kita ada, siapa neighbour you yang you suka? Maybe South Korea. You all suka tengok cerita Korea kan? Okay, South Korea yang paling highest lah, which is 49%. So jadi this is what we have to do, what we are currently, our government trying to push for recycling, increase recycling rate in the country. Okay, apa masalah isu utama dengan recycling rate ataupun recycling practice in the country? Salah satunya ialah lack of public awareness. Okay, maybe I want to know from you, how many of you yang recycle? Ada tak yang recycle? Tak ada. Okay. Kenapa tak recycle? Leceh? Tak ada tempat? Okay, susah. Lagi apa? Tak menarik? Tak ada insentif? Agak jauh dari rumah. Agak jauh dari rumah. Okay, alright. So that is one of the challenges lah in recycling in the country. Sistem negara kita tidak ada sistem yang komprehensif yet, belum lagi ada. Tetapi we are trying to move there. Di setengah tempat, contohnya di DBKL, dia bagi kupon ataupun dia bagi stickers. Bila you recycle tu, you stickkan stickers tu dekat plastic bag tu, and then you hantar ke pusat recycle dia, and then you can get coupon like 10 ringgit coupon satu sticker. So then coupon tu you boleh belilah dekat maybe the store ataupun maybe dekat Eon Big or something like that. So you can change that. So that is one of the initiative by Dewan Bandaraya Kuala Lumpur. Tapi itu di setengah tempat lah, di Selangor tak ada pun buat macam tu. Tapi kita buat macam kita charge people on plastic berapa sen kan seluruh negara. So jadi I think we need for effective enforcement as well as effective program untuk encourage recycling rate in the country. Yeah. Alright, lesson from Singapore. Okay, our neighbour Singapore is very nice ataupun very high rates of recycling in their country. Di mana kebanyakan sisa dia adalah sisa dia dihantar ke incinerator. Kenapa Singapore menggunakan incinerator? One of the reason ialah because they have very limited land lah. So jadi negara kita ni banyak tanah, jadi lebih conveniently untuk menggunakan teknik landfilling compared to incinerations. And then one of the reason ialah lagi negara kita, because most of our waste, 45% tadi adalah food waste and organic waste, dia ada contain lots of water. So incinerations will cost a lot more of energy. Maksudnya perlu banyak fuel untuk bakar sisa tersebut. So jadi that is why kita tak pilih with incinerations. Kita more towards landfilling. And then this are the item overall recycling rates in the country in Singapore adalah lebih kurang 60%. So this is what we have to, mungkin kita boleh kita boleh follow lah ataupun kita boleh belajar daripada Singapore how they actually have a high recycling rate in their country. Okay, satu lagi masalah utama kita adalah e-waste dan juga hazardous household waste. E-waste dan hazardous household waste ni kita sekalikan dalam pembuangan sisa kita. Okay, kebanyakan lah. Mungkin siapa yang ada awareness level, mungkin dia hantar e-waste dia ke pusat recycle e-waste. Tetapi kebanyakan daripada kita mungkin just dump the e-waste into our bin sekali. So basically kita kena separatekan mereka and then kena buang berasingan. Tetapi ini tidak berlaku. And then why is it a concern? Because kalau you dispose kedua-duanya bersama-sama dalam sisa biasa kita, it will lead to environmental contaminations. Of course, you dah belajar dalam syllabus-syllabus yang sebelum ni kan, e-waste contain a lot of heavy metals. For example, kita ada lead, kita ada cadmium.
So kita pun pernah tengok cerita yang lepas-lepas from itai-itai disease, minang mata disease dan sebagainya. So this heavy metal can cause serious impact to our central nervous system. Dan juga hazardous household waste macam sabun ataupun chemicals also can pollute the water. So these are the thing yang kita kena tengok very critically so that kita tidak pollute the environment as well as protect our health. Okay, what are the cost of municipal solid waste management? Selalunya dealing with waste adalah sangat costly lah, sangat tinggi. Kalau you tengok dekat chart tu, antara federal versus PBT's contributions dalam pengurusan sisa pekerja, maksudnya berapa amount of money yang they spend. Federal consume about 61% of their spend tu untuk cover the cost of solid waste management, and PBT covers about 39%. And then sebenarnya solid waste management daripada amount tu, solid waste management hanya covers about ataupun hanya consume about 37% of the cost, actual cost. Yang lain tu adalah public cleansing. Public cleansing ni maksudnya yang kalau you perasan penyelenggaraan longkang, daun-daun kering dekat tepi-tepi kat jalan raya tu kan, landscaping, that is public cleansing effort ataupun public cleansing activity. So that costs a lot lah, about 63%, and solid waste about 37%, and the cost increased by years. Okay. Okay, so what are the waste disposal technology so far? So far kalau dulu, kita kalau dekat Malaysia lah, dalam konteks Malaysia ni, kita sentiasa ambil ambil yang paling lebih cost effective lah. So which is landfilling ataupun kita kata pelupusan sampah di tapak pelupusan sisa. Tetapi sekarang kita melihat kepada jenis-jenis sisa dan kita treat dia accordingly. Macam contohnya, kalau sisa yang boleh menjadi biogas, kita akan convert dia menjadi daripada biogas, daripada sisa kepada biogas dan seterusnya kepada energy ataupun electricity. Kalau sisa tu contohnya food waste can be composting, dia akan dikompostkan dan menjadi soil fertilizer. So kita negara kita approach towards that. Maksudnya kita melihat kepada setiap sisa tu boleh dijadikan sesuatu. Boleh dijadikan electrics, boleh dijadikan compost item, boleh jadi soil conditioner, boleh menghasilkan biofuel ataupun biodiesel dan sebagainya. So that is our current approach. Kalau dulu memang kita antara landfill ataupun incineration. So apa masalah incineration? Kalau tak betul-betul incinerate ataupun the proses tu tidak berlaku dengan baik, ia akan mengeluarkan gas toksik yang boleh menyebabkan impact kepada kesihatan manusia. So jadi incinerations tu dia kena very proper, ada air pollution control measures to stop ataupun to reduce the risk of pollutions towards air. Okay? So this is what I said just now. Kita ada thermal conversions, kita ada biological treatments, kita ada material recovery and recycling, kita ada other methods which is hybrid ataupun treatments. Okay, ini adalah satu lagi nak pada you antara least sustainable dengan most sustainable approach. Kalau least sustainable approach yang belah kiri tu, you can see this is a disposal lah, landfilling. Apa dia punya impact dia boleh mengeluarkan gas metan dan sebagainya, and then water recovery, loss in leachate, akan menghasilkan leachate, and then heavy metal recovery not possible. Tetapi if you move from disposal towards recovery, kemudian recycling ni adalah more suitable, more sustainable approach, and then ianya akan membantu in terms of reducing the methane productions. It can help water recovery, and then it can also, heavy metal can be recovered from the digestate. So jadi the choose ataupun pemilihan cara untuk kita disposekan waste sepatutnya bergerak ataupun sepatutnya bertukar daripada least sustainable approach kepada most sustainable approach.
Dah habis kelas belum? Belum. Siapa? Siapa kata yang dah habis kelas tu? Okay, alright. Okay, alright. So ganggu, sorry, kejap saya back to slide balik. Okay, everyone okay masih boleh follow saya? Boleh. Okay, masih dengar suara. Okay, alright. Okay, bila saya cakap pasal teknologi tadi, di mana setiap sisa tu dia akan dicerai-ceraikan mengikut kesesuaian. Kalau boleh recycle, kita akan masuk dia thermal conversions teknologi, so jadi dia akan convert jadi heat ke electrics. Jadi one of the most important thing adalah segregation. Kalau kita tak segregate our waste, it will be difficult lah untuk kita gunakan approach yang berbeza untuk kita punya treatment. Jadi macam mana nak make sure orang semuanya segregate? Salah satu caranya ialah melalui implementations of undang-undang ataupun akta. So kita ada satu akta Solid Waste Management and Public Cleansing Act 672. So jadi apa yang akta ini highlightkan adalah dia nak standardizekan all the management di seluruh negara, solid waste management di seluruh negara ni supaya dia standardized, and also to create economies of scale for appointment of contractors. Itu adalah salah satu main intentions of the act. Dan dalam salah satu regulationsnya adalah mewajibkan semua household untuk segregate their waste. So jadi, tapi sayangnya tidak semua negeri di dalam Malaysia adopting this 672. So jadi what you can see in the slide, the Act 672 only adopted by Federal Territories of Kuala Lumpur, Putrajaya, Pahang, Negeri Sembilan, Melaka, Johor, Kedah dan Perlis. Yang negeri-negeri lain dia kata situ adoptions of the act is open to other states. Kenapa ini berlaku begini? Long time ago, because masa tu adalah bila pengurusan federal adalah di bawah satu flag of parti politik. So jadi negeri-negeri yang di bawah flag yang sama akan adopting this act. Tetapi negeri-negeri yang tidak berada di dalam flag yang sama dengan federal tidak mahu adopting this act, dan juga tapi they are still open to adopting the act. Tetapi bila situasi politik bertukar nowadays, so jadi the things is also changes. So jadi kita tak boleh nak kata di Malaysia the situations is quite different. So di mana kita sedikit sebanyak dipengaruhi oleh parti politik yang memerintah ketika itu. Okay. Alright. So jadi ini adalah salah satu what is inside the act. Di mana kita ini adalah antara apa yang di-highlightkan dalam akta tersebut. Reductions and recovery of control solid waste, maksudnya kita kena reduce, reuse, recycling, segregate. And then kita ada juga National Solid Waste Management Policy. Apakah polisi kita? Ialah untuk to have a holistic, integrated, cost-effective system to manage our waste. And also kita focus on waste hierarchy, di mana kita emphasize waste minimizations melalui 3R. Okay, waste minimization is kita keep talking about recycle. Tetapi sebenarnya the main, macam you all belajar lah dalam EOH, hierarchy of control, yang paling utama adalah eliminate, betul? Kalau kita nak make sure kita tak tidak kena hazard tersebut, so kita should be eliminate the risk, betul? Kita eliminate the process contohnya. Tetapi kalau tak boleh eliminate, kita substitute, betul? So jadi right. So kalau dalam waste pun sama, kita the first thing that we have to do ialah minimize. Maksudnya kita reducekan penggunaan. Kalau tak boleh, then barulah kita reuse, and then the next ialah recycle. Okay? So jadi setiap kali kita nak membeli belah ataupun kita nak beli something, we have to think of waste minimizations. We have to think, contohnya lah kalau kita nak beli baju. So we have to think whether perlu ke kita beli baju baru tu, ataupun there is any possibility untuk kita hantar baju yang lama ke charity ataupun jual semula dan beli yang baru. So jadi that is have to be in your mindset. It's actually I have been go through this process lah
daripada saya kecil kita sentiasa beli. Tetapi bila when I have dealing with solid waste dan sebagainya, mula ada kesedaran untuk minimize the waste. So jadi I keep like if I want to buy new clothes, I have to make sure kalau saya nak beli satu baju, make sure satu baju keluar daripada wardrobe saya. So that because lagi pun rumah saya kecil kan. So kita tak ada lah almari yang bulky yang to have to store everything. So I have to segregate. Maksudnya if I want to something new, then I have to make sure that yang lama tu sama ada di recycle, dihantar ke charity dan sebagainya. So jadi I have to make sure like that. So that untuk mengurangkan cluttering di rumah dan juga this stop me from buying more than what I need. So this is things yang kita kena lakukan sebenarnya. So we have to minimize our waste. Sama juga dengan makanan. Bila kita nak beli barang makan, in my practice adalah I have planned a week apa nak masak. Contohnya nanti kalau you all dekat rumah pun maybe you can practice the same thing. So you have to plan apa nak masak, apa nak makan kan. So that you will not buying more than what you need. Tapi sebab you all remaja ni kuat makan kan. So jadi setiap kali beli je, your parents beli mesti habis, betul tak? Betul. I still remember masa saya remaja, biskut tu dia simple je kan, biskut katakanlah biskut kering tu simple je, tapi bila makan ramai-ramai berebut-rebut sebabnya macam sedap pula. So jadi apa sahaja yang dihidangkan akan habis lah sebab kita remaja masa tu, jadi tenaga diperlukan dengan lebih banyak. So jadi you will eat a lot. Tapi bila you dah a little bit dewasa nanti, you have to think of it lah. You have to plan for your food, you have to plan for your wardrobe, maybe for your house dan sebagainya. So this is where you start to practice lots of things yang you belajar. Okay? Alright, so next adalah strategies and plan for sustainable waste management. Kita adalah strategies yang kita ada di negara kita. Salah satunya ialah kita focus on strengthening the enabling environment for green growth and juga adopting the sustainable consumption and production concept. So salah satunya ialah strategi 3R, kita ada green buildings criteria, kita ada coordinations on waste management, waste as a source, waste as a resource. Waste as a resource ni maksudnya you gunakan sisa untuk menghasilkan tenaga sumber lain, ataupun you menggunakan konsep upcycle, convertkan waste tu menjadi sesuatu yang baru dan you jual. So jadi sekarang ni pun banyak je barang-barang yang kita dah di upcyclekan dan juga menjadi sesuatu yang unik dan cantik dan boleh dijual semula. Okay, so sebab itulah if you notice, I'm not so sure whether you perasan ke tidak, kita ada program Malaysian Youth Upcycle Challenge. It is under me yang sedang berjalan sekarang. Do you notice that? You all tahu tak program saya tu? Tahu. So that is the program yang kita nak upcycle, nak the youth macam you all ni untuk upcycle the thing. So please come and join the program. Cewa promote pula. Please come and join the program because you can win prizes in terms of money kan. So hadiah pertama RM800 untuk berkumpulan dan hadiah pertama untuk individu adalah RM500. So daripada tak buat apa-apa kat rumah, so you nampak ada benda yang you boleh tukar, upcycle kan. So why don't you try to be creative more and then try to take part in the programs. Okay, this is the framework for sustainable solid waste management in the country. So kalau you tengok kat situ, kita punya aim adalah to reduce ataupun to divert 40% of our waste from the landfill to other kinds of approach yang lain. Iaitu kita nak hantar ke treatment plant supaya dia boleh tukar jadi biogas, biodiesel for example. And then kita nak increase the recycling rate by 22%. Tapi so far kita belum mencapai lagi apa yang kita nak ni. Walaupun telah digariskan by 2020 but so far kita belum dapat mencapai ni lagi lah. We are moving towards that. Okay, so this is the waste hierarchy. Kalau you tengok kat situ, kita try to approach dia adalah piramid terbalik. Di mana kita nak try to encourage avoidance ataupun minimizations, reductions tadi.
kita nak masyarakat sebelum beli fikir dahulu. Maksudnya dia mengurangkan generation of solid waste daripada peringkat pertama lagi, iaitu daripada peringkat planning untuk pembelian. So you will reduce the waste and then you start to reuse. Dia semakin tirus piramid tu, dan last kali adalah disposal. So kita nakkan piramid yang terbalik. Tetapi the current practice sekarang ni kita adalah dalam bentuk segitiga piramid yang asal, di mana kebanyakan sisa kita disposal je. Yang tirus runcing ke atas tu hanyalah avoidance and reduction, so tirus kecil je. Maksudnya praktisnya tidak menyeluruh. Kita tak prevent pun daripada pembelian. So what are the environmental problems related to solid waste management? Macam saya katakan tadi, it can create greenhouse gas emissions. Yang paling tinggi adalah methane, followed by carbon dioxide. And then this will lead to climate change. So sekarang pun kita dah nampak banyak kesan climate change. Salah satunya ialah banjir baru-baru ni yang berlaku di negara kita. This is also caused by lots of activity, environmental activity lah. Contohnya macam penebangan hutan, pembangunan yang tidak terancang dan sebagainya, dan juga disumbangkan oleh climate change, di mana kadar hujan yang terlalu tinggi melebihi keadaan biasa dan sebagainya. So this is the thing that yang kita nak kawal ataupun kita nak kurangkan the risiko. Okay, so yang ini adalah continuing sama je, tapi cuma saya nak tulis kat sini adalah contoh-contoh kajian yang telah dilakukan yang membuktikan bahawa sisa pepejal itu boleh mendatangkan kesan kepada alam sekitar. Contohnya unsegregated solid waste can produce a lots of heavy metals contamination. Contohnya dalam unsegregated solid waste itu kita ada lead batteries, steel scrap. So these are all penyumbang kepada heavy metals. Okay, this gambar aja menunjukkan how the connections between landfill dengan health effect. So kalau you lihat di situ, landfilling ni, sisa ni bila kita lupuskan di tapak pelupusan sisa akan menghasilkan licit. Licit tu apa? Licit tu adalah air sisa yang warna hitam tu. Kalau you perasan lepas waste collector di rumah you all ambil sisa, ada air hitam yang mungkin terkeluar daripada lori dia, itu kita panggil dia licit. Sebagaimana licit berlaku because of this degradations of solid sisa pepejal tadi. Macam kita dah tahu tadi, lots of our sisa pepejal, dia punya composition dia adalah food waste. Bila dia degrade ataupun bila dia berlakunya proses biokimia di situ, dia akan menghasilkan lots of water. Bila ditambah pula dengan negara kita ni memang kuantiti hujan yang tinggi, ini akan menghasilkan licit. So licit ni air sisa lah. Licit ni pula dia akan meresap ke dalam tanah dan akhirnya akan pergi kepada groundwater ataupun air bawah tanah. Di Malaysia kita tak guna sangat air bawah tanah, tapi kita di Kelantan kita kebanyakan residents-nya menggunakan air bawah tanah. Tetapi kalau mungkin kita tak gunakan air bawah tanah sekarang, tapi in future kita tak tahu. Dan juga licit ni dia leach out kepada river, dia pergi kepada content our river water sources. So jadi that says dalam licit ni ada banyak lots of chemicals lah. Dalam tu one of it adalah heavy metals. Kemudian selain daripada itu dia boleh juga mengeluarkan inhalation exposure. Maksudnya dia boleh create dust, dia boleh create gas toxic, dan juga ingestion exposure in terms of kalau kita plant something in the contaminated soil. So jadi the heavy metals tu will be absorbed by the plant dan kita pula makan the plant. Sama juga bila licit ataupun heavy metals ini contain the water, kita minum air itu. So jadi it will create health effects towards us. Yeah? So these are a few of the disease yang related to heavy metal. Contohnya kita ada Minamata disease. Oh, okay. Dah habis dah? Alright. Okay. So basically kita dah tengok tadi what are the concept of solid waste management in the country, related acts and regulations, Act 672, negeri mana yang adopting this act, dan juga bagaimana solid waste management related to health. Okay, alright. So everyone is okay? Okey, doktor. Okay, doktor. Okay, do you have any questions? Ada apa-apa nak tanya boleh type dekat ruangan chat.
Okay, how many of you buat practice mungkin segregation waste ke, tak kisahlah apa-apa yang menyumbang kepada alam sekitar di rumah. Maybe boleh tulis kat situ, kat ruangan chat you all tu. Ada tak? Yang mungkin bila nak beli barang dia fikir dulu ke, ataupun bila nak buang sisa. Okay, ada. Syuhada kata ada. Syuhada buat apa Syuhada? Maybe everyone can write something there. Apa yang you all buat? Derma baju kat charity box, kat session minyak. Oh, okay, that's good. Nuris Roslan kata ada juga. Apa yang you all buat? Recycle. Okay, lagi? Siapa lagi? I think most of you mesti ramai yang buat something towards your waste kan? Selain daripada itu, derma baju kat charity, okay. Wah, banyak you all punya baju. Recycle buku lama, okay. Aiman recycle buku lama. Syuhada kata, mak saya sediakan 3 plastik sampah untuk plastik. Okey, asingkan bahan kering dengan bahan basah. Bagus. Plastik, kaca and kertas. Plastik minimalism. Harry Chong. Maksudnya apa? You practice minimalism. Maksudnya Harry tak ada banyak barang ke macam mana? Ataupun how many of you yang masih membeli air botol, mineral water? Asingkan minyak dari dibuang ke sinki. Okay, alright. Tak, Syamimi kata, okay, bagus. So stop buying mineral bottle is great Sejak duduk rumah tak beli air, doktor. Okay, fine, betul lah tu. Janganlah beli ya. Yeah. Kalau dulu masa dekat college, saya rasa should in practice juga nanti lepas ni kalau balik ke college ke mana-mana lah. Maybe you should bring your own water bottles. So that you tak membeli ataupun tak menyumbang kepada penggunaan plastik bottles. Harry Chong kata, which mean avoid something unnecessary, only use something necessary. Okay, great. That is nice. Lagi ada tak sesiapa lagi yang practice yang lain sikit daripada yang lain? Maybe nak share something yang luar biasa. Okay, saya selalu suka share satu daripada yang saya selalu buat adalah saya beli untuk deterjen, saya tak beli satu botol tapi saya refill sahaja. So jadi saya ada, kalau you all perasan dalam upcycle challenge tu saya ada bagi talk, salah satu talk saya tu saya ceritakan di mana botol deterjen saya tu dah bersama dengan saya hampir 6 tahun. So saya just refill and then bila kita calculate balik, kita dapat jimatkan hampir 100 botol selama 6 tahun tu lah. Sabun mandi doktor. Sabun mandi kenapa? Aisyah. Izzat kata saya beli refill juga doktor. Okay, bagus. Sabun mandi refill. Okay, great Aisyah. Okay, that's good. How many of you yang refurbish you punya clothes ataupun redesign you punya fabric? So, fabric is also another items yang banyak dalam sisa kita. Banyak antara kita yang membuang sisa fabric. So maybe you all ada yang redesign balik baju jadi something new, ada tak? Baju lama buat kain. Okay. Siapa cakap tadi? Syafiza? Syafiza cakap apa? Jadikan kain buruk. Oh, okey, alahai, kesian dia. Kalau tak jadi kain buruk boleh? Okey, Syuhada kata tak kreatif, tak ada bakat. Buat sarung bantal and cadar, okey. Buat embroidery dekat baju berlubang, wow, okey. Okey, that's good. Khairunisa kata tak reti doktor. Okey, okay. Alright, okay. Okay, now, okay, I think, are you clear with the topics currently that I brought today about solid waste management? I hope that everyone have ada sedikit ilmu yang dapat you all gather from these sessions lah. And then one more thing sekarang adalah sisa mask. You punya disposable mask tu. So macam mana you all buang sebenarnya disposable mask tu? Adakah you masukkan je terus ke dalam sampah biasa ataupun you do something with it? Maybe boleh time, ada tak? Macam mana you all practice, you buang sisa mask you, topeng muka tu?
cabut ear loop dua belah. Okay, alright. Doktor, kalau kes tempat pelepasan sampah haram tu, tindakan or punishment akan dibuat under Solid Waste Management and Public Cleansing Act 672 ke? Yes. Nur Ibdina tanya, kalau kes tempat pelepasan sampah haram, tindakan ataupun punishment akan dibuat under Solid Waste Management Act 672 ke? Yes. Kita memang akan menggunakan akta yang sama untuk kesalahan tersebut. So any more soalan, any more questions? Ada apa-apa nak tanya about solid waste management? Cabut ear loop dua belah, lepas tu buang je dekat dalam tong sampah Fazlina. Please kalau boleh buang dalam tong sampah, make sure jangan littering kat luar, jangan keluarkan daripada kereta. Kebanyakan kita ada banyak yang saya tengok tu kat tepi-tepi jalan, kat tepi parking area kan, ada je mas yang bersepah-sepah. Okay, alright. So any more questions about waste sebelum kita pergi kepada nak tanya pasal exam? Ada soalan? Anyone to say a few words? Ada sesiapa nak bercakap? Boleh ke semua orang? Everyone okay? Masih bersama dengan saya? Okay, Ada, doktor. Okay, alright. Okay, kalau tak ada apa-apa soalan, so boleh tak saya nak tanya about final exam. So what you want, apa yang paling best untuk final exam ni? What do you think? You nak yang macam mana? Format ke doktor? Format ke apa ke tak kisahlah. Objektif, doktor. Objektif, okay. Objektif. Nak Ada topik soalan sikit-sikit je. apa yang sikit-sikit? Topik. Topik sikit-sikit, okay. Ikut doktor. Ikut saya, okay, alright. Open book, okay, Siti Fazlina kata open book, masa menjawab yang panjang. How panjang? Nufara, how panjang is panjang? Means that berapa jam ke, hari ke, macam mana? At least 3 jam, okay, alright, okay. Okay, noted. Kiranya kalau saya buka seharian tu boleh lah, masih boleh manageable. Boleh. Cukup. Okay. Open book kalau open book boleh, tak ada masalah. Untuk test 1 hari tu, itu adalah open book. So what do you think? Because dia open book, semua orang boleh jawab lah. Boleh, doktor. Boleh doktor. Okay. Boleh. Tapi bila open book ni, just to remind you, soalan final ni will be more open jugalah. Maksudnya it generate thinking before you answer the questions. I hope you don't mind lah. So kita tak akan tanya lah straight notes. But we want you to apply apa yang you belajar from the notes and then you answer to the questions. Boleh? Boleh. Alright, okay. So macam biasa, I will do some MCQ, multiple choice questions, as well as AC. Okay? Alright, so please make sure kepada semua anda tolong jawab quiz-quiz yang saya bagi dalam Putra Blast tu, make sure you complete before final because that one bring assessment mark for your continuous assessment for the assignment. Yeah? Alright, okay. Jangan tak buat pula sebab at least lah kalau you all buat, kebanyakannya dapat markah penuh. Kalau tak markah penuh pun macam like 1 atau 2 point saja yang tak ada. Saya tengok macam kalau you all tak jawab macam proper pun, I still give high marks. So it at least helps you with your assignments mark lah. Untuk final is 40% kalau ikut kepada rules tu, kepada kita punya course note. And topik pula, kita tak masukkan topik awal-awal test 1 tu dah tak masuk dah. Kita cuma masukkan few topics according to the yang saya tulis dekat dalam ni. Tapi nanti saya akan confirmkan balik next week. Boleh? Boleh doktor. Boleh. Okay, alright. Okay, itu je ke? Ada apa-apa nak requirement lain untuk final exam? Kalau nak request sekarang. Lepas ni dah tak boleh dah sebab saya nak buat soalan dah. Tarikh doktor tarikh. Tarikh? Tarikh bukan dah, you all tak tahu tarikh. Dah fix dekat Putra Blast lah, SMP. Yes, Ikut tarikh okay. dah set dekat sistem. So can Okay. you double check?
Tapi saya akan buka seharian lah, one day. Okay? Okay, doktor. Alright, so any more request? Tak pernah lecturer nak bagi request macam mana nak buat final. Okay. Boleh So kita gunakan sistem Putra Blast macam hari tu juga, test one. If you have any difficulties, you just let me know and kita akan try to work out from there. Okay. Alright, so kalau tak ada apa-apa, so do you have any more problems? Apa sahaja masalah pembelajaran? Ataupun need some motivational thought sebelum kita end our session? Tak ada. Oh, thank you doktor dengar request kami. Okay, alright. So belajar semua okay? Duduk kat rumah okay? Boleh follow lecture saya Ada masalah dengan video-video yang lepas, tak faham ke? If you have any questions, you can just ask me through WhatsApp or you can just write dekat ruangan komen tu. Nanti I will try to reply as soon as possible. Tak ada Okay. Tak ada, Semua doktor. okay? Alright, okay, alhamdulillah. Okay, kalau macam tu, so kita akan endkan session kita. Boleh tak nak ambil gambar? Siapa, you all boleh buka kamera ke? Boleh doktor. Nak ambil gambar sebab maybe hari ni last kot. Next week kita tengok kalau you all nak kelas. Kalau nak jumpa boleh lah. Just nak ambil gambar je. Okay. Comel semua ha. Bagus korang duduk rumah pun proper dress. Kalau saya memang tak lah. Hai, okay. Kejap kita tunggu kawan-kawan kita. Cantik dah tu Jia. Okay, alright, ready? Saya ambil gambar sekejap Sekejap ya. Okay. Izul Inani. Okay, ready? Smile. 1, 2, 3. Okay, kejap lagi. One more. 1, 2, 3. Freestyle everyone. 1, 2, 3. Alright. Lagi satu. Lagi sekali. Freestyle. 1, 2, 3. Say cheese. Alright. Thank you very much for your time. Thank you. If you have any problem, just let me know. Boleh WhatsApp saya tak ada masalah. Ada apa-apa nak tanya sebelum kita endkan our session? Tak ada Tak ada, doktor. Tak ada, alhamdulillah. Okey, jap ada chat satu. Kejap doktor, Nur Farahida. Nur Farahida kenapa, ada soalan ke? Okay, kalau tak ada apa-apa, see you guys. Thank you very much for taking part in my class. Rindu saya ya? Kalau tapi tak macam rindu pun. Rindu doktor. Okay, I hope that I can see you guys soon. Next week ada satu lagi kelas sepatutnya. If you kalau you nak ke tak nak ke, bagi tahu kat Fuzal, kita akan buat session lah. Mungkin kita akan buat borak-borak ke, santai ke, whatsoever lah, to discuss few things ya. Okay, so I hope that you all okay. Stay cool, be cool, jangan stress, enjoy the day, enjoy at home. Tolong mak sikit, janganlah main game je. Tolong mak sikit, masak sikit, exercise jangan lupa. Because exercise can help you minimize the rasa stress tu. Because duduk kat rumah sometimes rasa a little bit lonely. Saya sendiri merasai a little bit lonely because tak ada nak cakap dengan kawan, tak boleh nak bercakap dengan siapa-siapa, kan? So jadi you can start exercising, clear your mind, jangan fikir banyak-banyak, things will change, things will end. Tak ada benda yang akan stay je sampai bila-bila, tak. Everything will have dia punya end things je lah, dekat end point dia, okay? Alright, okay. Kalau tak ada apa-apa, I'll see you guys soon. Take care. Have a good day everyone. Enjoy your weekend. Thank you, doktor. Thank you doktor. Thank you, doktor. Thank you doktor. Thank you, doktor. Thank you doktor.